Бусалба саго иман дилара дакъа да моллагӀа дика дар а, во дар а, из Даьла долга дог тийша хилар. Сий долаш волча Дала ший лаьшта бокъо лу никъ харш. Цхьавар нийсача наькъа тӀа а ваьле, шийгара наха кхы а беркат хьа а доалаш дӀавода. ШоллагӀвар дунен марзонаш Ӏеха а вий, бусалба саг ца товжа наькъа тӀа а ваьле, талхе дӀавоал. Цу мочох шийна а, наха а зулам доал. Амма бакъда, Дала хьийха никъ хержа, ваьхача сага дозал доккха да. Цкъа шийгара масал гойт цо, мишта хила веза бусалба саг. ШозлагӀа дале, цӀенача хьехамца хьакхийю тӀехьа тӀайоагӀа тӀехье. Цу моча сага Дала деза совгӀат кийчдергда кхоана доагӀа долча къематдийнахьа. Цох тешаш хила веза хӀара бусалба саг. ХӀаьта кхы а везагӀа ва даим Даьла хьоахавеш, мажлисашкахьа гуллаш, наьха хьамсара волаш, бусалба наха шийгара пайда дӀабоалаш вола дика саг. Вайна юкъе цу тайпара дика нах кӀезига хиннабац. Царех ва аьнна ала йиш йолаш да-кх оаха шоана тхоай передаче вувцаргвола Кхоартой Илберда Ӏабдурахьман-Хьажа. Тха тайпан воккха а волаш, тхона къаьстта чӀоагӀа эша а эша саг вар Ӏабдурахьман. Ӏабдурахьмана тха тайпан юкъе долаш долча хӀаман, масса долча хӀаман а бувзам лелабеш, диканна а, вонна а, гаргало йолча наха юкъе а, харцахьа денна юхамаччахьа долча хӀаманна а бӀехам болаш, дувца хӀама а долаш, тхона чӀоагӀа эша а эшаш вар ер Ӏабдурахьман. Тхона мо мехкан дер эшар ер. ХӀана аьлча, тӀарикъат бӀоагӀа ба ала йиш йолаш, иштта дий хьона, моллагӀа укхунга дӀахаьтта долаш дола хӀама хьаала а, хьехам ба а, масса долча хӀаман хьаькъал дӀакхоачаш саг вар Ӏабдурахьман. Дика деча, во деча, мичча хана хьо дӀачуваьлча, кова а вай хьаоттар. Гаргало ца лелаеш, дикан-вонна тӀа ца воагӀаш моттиг яц. Къаьстта таьзет хилча, хӀаьта-ветар Ӏеш вацар, таьзет хьо моллагӀча тайпан кова хьавоагӀача а, кӀалвагӀаш хулар ер. Ца воагӀаш Ӏек вацар. ТӀаккха гаргарча наха юкъера бувзам укхо хоза наьха санна лелабора, хӀана лелабора аьнна аьлча, ше воккха хиларца цкъа лата, шозлагӀа лата кегий нах дий хьона, вайна хамахой дий хьона, дӀаалча, хьаоалача кегий нах мишта дел, царна болаш бола хьехам. Эггара хьалха сона из Ӏабдурахьман ва, иштта Кхоартой ва аьнна цӀи хеза волча хана Сурхо цхьа саг дӀаволла автобус долхаш дар тхо, бӀарахой вар мотт сона саг. Наькъа тӀа хьаийцар оаха из. ГӀаш, цхьайолча машен йоацача хана дале, тезет чӀоагӀа дӀа-хьа водар из, гӀаш лелар из, иштта йода-йода машен йий цу тӀа а ховш. ТӀаккха автобус тӀа хьачухайна, иштта кӀезиг-дукха къамаьл даь, Даьла хьоахаваь, устаз, къамаьл даь, Экажкъонгий-Юрта Ӏоваьлар из, тхо Сурхо тӀа хьалдагӀар. ТӀаккха цига из Ӏоваьнначул тӀехьагӀа цхьацца болчар, ца вовзачар хаьттача, мала вар из аьнна, цун муъам хоза хилара, Даьла хьоахавар хоза доландаь, устаз къамаьл цо даьннадаь, иштта Кхоартой Ӏабдурахьман ва из аьнна, цига вийцар из, цу хана вайзар сона из эггара хьалха. ТӀаккха цул тӀехьагӀа тезета, зерате, оршот буса, иштта вӀашкадетталуш, иштта хилар тха вовзар, эггара хьалха сона вайзар иштта никъ бар. 92 году Макка дахар тхо. Тхо 92 году Макка дахача, Сели мехкара цхьа молла вар тхоца, Узум-Хьажа чӀоагӀа дийша молла вар из, Ӏаламате. ТӀаккха цо цхьа иштта бехкано нохчий мотт бувцар цо. Из вай Дала гешт долда цох, вай Мухьаммад-Басир вувца хеза цунна. Хезача цу Сели Узум-Хьажас аьлар сога, Мурад, аьлар сога, хьо яха. Из Мухьаммад-Басир яха молла укх Макка ва йоах из, аьлар, тахан вайца хьавена. Из вовзац сона, аьлар, са бӀаргавайча сона вовзийта аьнна. ТӀаккха дӀа а даха, тхо Макка тхо Ӏаш дахача цхьа сахьат долаш моттиг яр. ТӀаккха тувла из яхаш цхьан дар-кх юххьанца нах укх 92 год. Ӏаш долча хана вай хьалха араваьннар, укх сахьата кӀал сабар дергда вайна, тхо моттиг условиш де, тхо Ӏаш дахад. Тхо 30 саг Ӏочуваьлча, тхо ялх саг хьала араваьлар, тхо ялх саг хьаараваьлча, цу условиш деш метте тӀа тӀагулденна адам ший дагара иштта бӀарга дӀаувцаш хьехам беш Мухьаммад-Басир вар. ТӀаккха цун къамаьл ладийгӀар, укх чӀоагӀа ладийгӀар, укх Узум-Хьажа молла. Цун къамаьл ладийгӀа тхо чудаха гулделча, ваьгӀа, ваьгӀа, иштта чӀоагӀа бакъ уйла яьр цу белха. Мурад, аьлар, ты знаешь что, аьлар? Я тоже Ӏалам, аьлар. Дийша саг ма вий, Ӏалам, Ӏилма саг ма вий вай, аьлар. Но это такой Ӏалам саг, аьлар, цо дийшадар аьнна, цо дийшача хӀамах хьахинна Ӏалам саг вац хьона из, аьлар. Цу тайпара вола саг 100 шера цкъа мара хулаш вац хьона, аьлар. Дала одарённый речча хьона, аьлар, цун багара хьаухар. Иштта Дала вайта Ӏалам саг ва хьона, аьлар цо Узум-Хьажас. Аз сенна доаладеш да аьлча, е Ӏабдрахьман фу саг вар аьлча, хӀанз тӀехьа лешха хана воккха вар ер, вацар, къаьна вар ер. Укхун е 90 шу, 90 шу даьлча денз, вай мехка чу чӀоагӀа болча Ӏаламнахаца гуллуш а волаш, вай мехка чу чӀоагӀа болаш болча тӀарикъата нахаца гуллуш а волаш, хӀанзчул дукхагӀа, ер дӀакхалханчул дукхагӀа цу хана хьа ма ховш. Из Дала ше хьакийчваь ца хилча, укхо Ӏомадаь, укхо дийша-дийша хьавӀашагӀделла хӀама дацар Ӏабдрахьмана дар. Ӏабдрахьман ший тайпара саг вар. Вай ишколе саг деша а вахе, алапаш а Ӏомадеш, школа а яьккхе, Цул тӀехьагӀа ший аьттув баьнна институт вахе. Цул тӀехьагӀа ваха-ваха докторски защитить дий. Цул тӀехьагӀа профессор хул-кх вай сага, хулий дукха, профессор хила дукха дийша дийша сага. Укх тӀарикъата балха, тахан вай ГӀалгӀай мехка, Нохчий мехка дӀалелаш болча балха, укх бусалба дина гӀулакха профессор вар из. Лоацца вешта аьлча, профессионал своего дела вар из. Кхоартой Ӏабдрахьман ваьв 1932-гӀча шера январь бетта кхоалагӀча дийнахьа Ахки-Юрта. Дукхача дезала юкъе хьалкхийнав Ӏабдрахьман-Хьажа. ЗӀамига бер долча хана денз бусалба дина тӀакхувш хиннав из. Цох дола тешал да, 7 шу даьннача хана денз из эггара хьалха хьужаре деша ваха хиннилга. Цу хана цун хьийхар вар Малсагнаькъан Мухьаммад-молла. Из деша ваьгӀа ханаш ювц вайна боккхагӀчар. Да а вовзар, нана а йовзар, берригаш бовзар, дикачара хьаваьнна саг ма варий ер. Дика бар да, нана, берригаш. ТӀаккха цхьан хьужаре цхьаннахьа дийшад оаха. Вай дахалехь Къуръаш дешаш, Ӏабдул-Къадирий Мухьаммад-молла яхаш вар, Малсагнаькъан. Цо хьеха а хьехаш, даиман дийша валар, цу чу со цу чу хилар, Ӏабдрахьман хьаухаш, хьалхадоахаш чуухар. Цу хана денз а, бер долча хана денз а вовзар сона. МоллагӀа хӀама дӀадахьа, ах бийса яха шоана хьаводе, дийнахьа хьаводе. Ӏабдрахьман машен хьалотаелла ала мара ца везаш, кийча саг вар. Дукха ма везар, гӀулакх ма леладора. Мичча хана Ӏабдрахьман хинна вейтинг ма оалар, моллагӀа хӀама долча метте. Ӏабдрахьман хьавоалаве ма оалар. Цу хана со ишколе деша вагӀар, даи дацар бераш. Ишколера хьа а ваьккха, тха да турк хиларах, цига дӀавелар со цу мутаӀаллим башха деша. Ӏабдрахьман цӀагӀара хьа а вай, хьалха а даьккхе дешар, дитанзар дешар. Дешар, дитанзар чӀоагӀа чам болаш вар деша. Аз иштта дийцар, цо иштта дийшар. Къуръаш дийшар вай дахалехь. 14 шу даьнна вар со вай долхача хана. Гаргало юкъе йоаллар тхона. ДӀадаха, хьадаха, Ӏоховша, мичча хана дӀадаха йиш. Цун нана, цун наьнал дика йолаш саг, хила йиш йоацаш дика нана яр цун ер. Цу Ӏабдрахьмана нана. Баланаькъан яр Мужечера. Тха да дӀа а вахе, кӀаьдвелча дӀавахача, салхьат дӀа коартолаш дӀа духаркашка къовсал яьле, Ӏокхайша, са лаӀай чувоагӀар. Из шоайла безаш бар дай. Дай безаш бар, шоаш безаш бар. ТӀаккха хӀанз дӀа-уйла йича, Даьллахь, ма чӀоагӀа нах хиннаб уж, боккхий нах. Ма дика нах хиннаб-кх аьле, уйла е езаш да цар леладаь хӀамаш. Цхьаккха гӀалат долаш дола хӀама, эгӀазваха цох доацаш дола хӀама сага оалаш бацар. Доацаш дола хӀама сага дӀа, хӀанз цунца къовсам боаккхаш бацар. ТӀаккха къовсам баьккхача а, нагахь из саг хьежжа, из къовсам дӀаха баббараш бале, тӀапбаьле социйцар. Ер сона вовзача хана денз хьа, дика гӀолах волаш, тӀарикъата ахӀло волаш, веза устаз-мурид волаш, бусалба наьха воша волаш чакхваьлар ер. Тхо вӀаши довза, аз дӀаваьлча, 50 саг кхаччалца ха я. Со зӀамига волча хана денз хьа вӀаши зикаре, зерате, вӀашагӀ детталуш, Даьла хьоахавеш цхьана дукха гулденнад тхо. Ер Ӏабдрахьман фу саг вар аьнна аьлча, укхунах долаш дола хӀама тахан сарралца дийцача а, кхоана сахалца дийцача а, дийца варгвоацаш, укхун куцаш, укхун дика хӀамаш, укхунах доахкаш дола хӀамаш дувца йиш йолаш саг вар ер. Ер дӀакхаьчача моттиге, хьо ваха дӀакхаьчача, е чу кӀалхара ер, е кӀал хьо волча моттиге хьатӀавоагӀар ер. Нохчашка хьо ваха вале, ер ца вовзаш моттиг яцар. Балкхарой, черсашка ваха вале, бусалба нах болча моттиге ер ца вовзаш моттиг яцар. ТӀаккха ГӀалгӀай мехка массанахьа а ер вовзаш вар, везаш вар. Ше МагӀалбике Сурхо-ТӀа цига дӀавеча, со укхунна юхе зӀамига варий, татте йиълагӀча этап со волча хьалтӀаваьле, чай хьаденна дале, кийча дале, чай бадда деций, со хьавола веза, Ӏоваха веза аьле, ший палаш тохий, из болх бора укхо. Ер сайна дукха везара, укхаза чам, Макка Баширас бохалера, дӀа вӀашагӀкхийтта цхьана Даьла хьоахавар хулар тха. Макка долча хана дика новкъост вар ер, укхо ше хьабеш болаш бола болх вӀаши-вӀаши, ше фу леладу ховш, ше малув ховш, хьадора хӀама. Цхьаккха сагаца хьагӀ йолаш, инкарло долаш саг вацар ер. Бусалба нах дукха безаш саг вар ер. Тха да венна дукха ха я, эггара хьалха ер воша валар тха, тӀаккха йиша елар Ӏабдрахьман йоккхагӀа. Цул тӀехьагӀа цхьаькха йиша яле, Ӏабдрахьман эггара воккхагӀа висар, цӀера да а волаш. Доал де дезаш вар-кх из. Укх дезал тхона дика воша я, ахана дика даь вар ер, укх дезал дика да. Тхона да дага ца вохийташ, ше мел яьккха, да ара вахе, арахьара. Карган да, Ӏо хьала лела дика лувш вар из. Валлахьи, нах ца эцар, эцар цо. Вахе, машен, цӀагӀа хӀама, тхона хӀама. Ӏимерза вар из. Ӏимерза. Хьона Ӏовдал аьннар дий, из хьа бакъа даьккхе, вела вале, хьадоаккхар бакъа даьккхе, оалар цо. Цхьа новкъа долаш да хӀама сага дӀа ца оалаш, массанена хьесталуш, тхоца, тхона дага ца вохийташ, тхоца дика волаш, массанеца дика волаш, тха наьнаца дика волаш. Массаза дика мел дар мара хьа ца деш хӀама венав. Цхьа кӀаьда дар цун къамаьл, ховр цунна, иштта тоддолча оагӀорца хьаала ховр цунна. ЦӀагӀа волча хана, цо къора чӀоагӀа ма дешарий. Ӏуйрийна дий, Ӏуйрийна. Ӏуйрийна из хьагӀатташ, бокъонца Ӏохайша къора деша вагӀаш хулар из. Сайран дешар цо цӀагӀа, цо цӀагӀа йоаккхача хана къора дешар цо. Ӏабдрахьман вай мехка юкъе цӀи хеза ца Ӏеш, арахьара къамашта юкъе дика цӀи йоаккхаш, цар лоархӀаш дӀавахачарех хиннав. Къаьстта Кавказе дахача къамах болча нахаца хьоашал долаш, царца вахар-вахар долаш хиннав из. Цул совгӀа цар Ӏадаташ дукхача хьале довзаш хиннав. Миччахьа хьо дӀавахача, Кхоартой Ӏабдрахьман, е Элбердий Ӏабдрахьман аьнна дий, цун цӀи вай мехка чӀоагӀа йовзар, вай мехка йовзарал совгӀа нохчашкахьа, миччахьа Ӏабдрахьман дийна волча хана, хӀанз дӀакхелхачул тӀехьагӀа Ӏабдрахьман цӀи йовзаш я. ТӀаккха укхаза хиларал совгӀа черсашкахьа хьаьший бар укхун, селашка тӀа хьаьший бар укхун. ТӀаккха е укхун кхетам чӀоагӀа хилара, хӀанз сона сайна дагадоагӀаш, цхьа карачаевцаш бар укхун хьаьший, цигача вай вирд дӀахьийха, иштта вай болх лелабайташ вар Ӏабдрахьман царга. ЧӀоагӀа Ӏабдрахьман воагӀаш вайча, веза хьаьша ве духхьал чуэцар йоах цар из, йоах. Из кхетам ма бий, моллагӀа сага вӀаштӀехьдаргда мичад из, царна вӀалла ца долаш дола вирд дӀа а дайта, вирд доаккхаш болх лелабайтар цо царга. 85-го года денз, эггара цу дерте ах воландаь из зама я из. 13 ди денз ца хайра са. Цу хана денз тхо цхьана дукха укхаза, тха дукха укхаза сискал, дукха цхьана дийнахьа да тхо. ХӀанз укх юрта са хана саг боккхагӀчар да, зӀамагӀчар, цу хана сол дукха унсийн цхьа саг вац. Дукха мел болча наха е Ӏабдрахьман молла ца ховр дӀаваьлар ер. Хийла тха хьа нохчий Ӏодахача, йоккхий маж боккхий нах Ӏабдрахьманга хӀамаш хьахетташ, укхо жоп делаш, Ӏо, Мухьажар бӀаргий хи Ӏовхаш, ши бӀарг бар цар дӀадийкъа. Укхо даиман хьоахадеш дар нохчий мехка 444 юрт я, гӀалгӀай мехка 44 юрт мара яц аьнна оалар цо. Цхьан юрта Ӏадат шоллагӀча юрта дац оалар цо. Цу нохчий мехка 250 юрт чакхъяьнна оалар цо. ХӀара юрт мел Ӏадат ховр цунна. Аз тӀехьа тхо хинна юрта Чалжа яхача метте дахадар тхо. Малх ба ламаз даь, боккхий нах хьакхоабаьхкар дукха Ӏаламатал. Ӏабдрахьмана цхьа хӀамаш хьахетташ, цхьа хьахетар фу дар? Цу шоай юрта Ӏадат дар цар. Ӏабдрахьман бусалба наьха юкъара хилар масал да, моллагӀча тӀарикъата болча нахаца из нийсвелча, царца ший оагӀорахьа дика дакъа лоацаш хинналга. Цул совгӀа из дезаш хиннавац вирдаш къестар, цу тӀа бусалба нах бекъабалар. Цо дика кхетадора деррига тӀарикъаташ Далла тӀадолхаш наькъаш долга. Цхьанна вирде волча сага, кхалчо, маӀачо, хьо иштта дий, хьо ер вей дий, хӀунех бер вей, минех бер вей, из къамаьл дайтадацар аз цу ницкъ цхьанна сага къайла гуча. ХӀана аьлча, уж шайхаш, овлияаш, цхьанне бола шоллагӀчун бала болаш, вошал долаш, вӀаший юкъе гӀулакх долаш, лерхӀам болаш дӀабахаб. Ца ховш долча хӀамаш ший къамаьлаш деш, шийга Дала жоп дехаргдола, ший устаза жоп дехаргдола къамаьлаш ца деш, ший вирд вешех, кхыча вирд вешех, моллагӀа вале ламаз хьадер, ший бусалба вошал лаьрхӀа, ший метта доал дер, дунен а эхарта доккха изар дар саг. Накъшбандичарца а юкъара вар, царца моттар лора. Ӏовдий мурдашца юкъе ваьлча, царца зикар дора укхо. ТӀаккха моллагӀча наха, Рамзан, воккха вале, зӀамига вале, кхалнах бале, мотт товр цун, нахаца мотт тарлуш вар. ТӀаккха из сама Дала дика даь вар Ӏабдрахьман. ТӀаккха кхы а цун дика фу дар, Къуръан дийша вар из, Къуръан дешаш вар. ТӀаккха тасбахь яле, жамаӀат зикар дале, цӀена дар цун. Нийса дар цо леладеш хӀама, чӀоагӀа цӀена леладора цо. ТӀаккха со волча маьждиге хулар из, рузбан хьавена. ТӀаккха цига тасбахь яьккхачул тӀехьагӀа дукхагӀбараш дӀа-хьа ма бовдий вай, тасбахь яккхале, боккъал кхайкарал дар са, кегийча наха кхайкар из. Иштта вай дунен чу дӀахьоргдолаш хӀама дац, кӀезига маьл хургбар шоана, жамаӀат зикар алалца, сабар де аьле, кегий нах совцабора цо. Укхун Дала делла совгӀат дар, Даьла хьехавар, устаза лархӀа долаш дола къамаьл мерра дӀадехаш, цӀена дӀадехаш саг вар ер. БоккхагӀчарга хьаийца, тхьовра денз ше хьадоагӀаш лархӀа хьавоагӀаш саг вар ер. ТӀаккха укхунга Даьла хьоахавар чӀоагӀа дар. Ер Ӏабдрахьман дӀакхаьчача меттаче, нохчашкахьа вале, гӀалгӀашкахьа вале, миччахьа вале, чӀуг латте, зикар ала дезаш дале, хьалха ала дезаш, тӀехьа ала дезаш дале, Ӏабдрахьман хьабӀаргавайча, кхы дӀа-хьа къамаьл дацар. Ӏабдрахьмана кулг Ӏотохаре, укхо болх дӀабахьар баьрка. Иззал чӀоагӀа Дала дика даь саг вар ер. Ер Сурхоташ-Хьажий мурдаш юкъе, БатӀий мурдаш юкъе нийсвелча, Илисха-Хьажий мурдий ший общий болх нийсбелча, Ӏовдий мурдаш юкъе нийсвелча, е дӀавахача метте ший моллагӀча мукъа ма болх дӀабахьа ховш вар ер. ХӀанз БатӀий мурдашца, хӀанз тхо вӀашагӀдетталуш бесси, дукха нийсвенна, дукха зикар яхар тхо, назам хьалха оалийтар хьона, Ӏабдрахьманга алийта аьле. Иштта моттиг дика дакъа хьалоацаш, дика бусалба воша вар, дика новкъост вар. Духовни группа Назме тхо болх беш долча хана, дукха тайпара нахаца вӀашагӀдетталуш хул тхо. Бух баьча нахаца, дӀа Черсий мехка даха, тхьовра акхарна дика хьаювцар, дӀа Верхний Балкари яр тхо хиннар. Лоамчи Верхний Балкари. ДӀа Карачаево-Черкесия. Нохчашкахьа дукха дӀадийна тхо Ӏаламате. Цу дӀавахача нахаца мотт дӀа а бувцаш. Цар хьа фу йоах ховш, ше дӀа фу йоах ховш, къамаьл моллагӀчо дергда Ӏохайча. Шийна хетта-хеттар дувцаргда, шийна бӀаргадайнар дувцаргда. Ше фу дувц ховш, ше из дӀааьлча наха шийга юха хьатӀа фу аргда ховш. Иззал кхетам бола къонах вар ер. Массадолча оагӀорахьа. Он профессионал своего дела был. ТӀаккха ер мо нах тахан вайна юкъе ба а бац. Хьал а цу даьча вахар укх чу ваьхавий Ӏабдрахьман? Цу даьча вахар Идиг Яхьъя ва, Хьасан, аьккхача нах ба уж. ЧӀоагӀа хӀаман начитанна а волаш, дукха устаз къамаьл ховш, ер тешаш ераш ба. Из Хьасан вар, е Ӏабдрахьман яьтет вай мувцар вар. Цхьанне Ӏабдрахьман аьлар сога, Мурад, аьлар, иштта Хьасана аз дийцадар оаха тхоайла, аьлар, валел, аьлар, иштта дац Нохчийчоа. Цхьа чӀоагӀа устаз къамаьл деш боккхий нах ба цига, цига даха доагӀаргдар вай аьнна. Аз сенна дувц хой хьона, ший экхарца хиннав аьнна дувцац аз. Шийна ховчох кхоачам бе саца вацар из. Из деррига царна дӀадувца шийна ховш вар ер. ДӀадувца царна шийна ховш воллашехьа а, тахан Ӏуйрра малх хьалкхетта дӀаарийкха тхо шиъ цхьа 3102 Волга яр-кх укхунга. Цу Волга царна, дӀа а даха, цул хьалха Шотойски район, Вашанди яхаш, Борзи, Вашанди, Итум-Кхале моттиг я цу лоам чу хьалъяьдаш. Цига цар массане цар лоархӀаш, шайх Ӏалауди яхаш, воккха саг вар цига, воацаш ва из. Цар цига дӀа а даха, цига дукха нах хьагулбе. Из диъ даьккха, из бийса яьккха, шоллагӀча дийнахьа делкъал тӀехьа цига кхийста-кхийста, мерза ламаз хинна мара укх чу дахканзар тхо. Иштта укх дина дола хӀама ший бараш дезаца хьа а лохаш, шийна ховр нахага дӀа а оалаш. Иштта саг вар-кх Ӏабдрахьман. МоллагӀа мажлисе Ӏабдрахьман юкъе хилча, боккхагӀчар дувцаргдолаш ше белгалхулар. ХӀана аьлча, Ӏабдрахьман бусалба наха юкъе барт бе ховш, цар даггара хила ховш, цу наькъа тӀа дӀаваха хьожаш хиннав. Цул совгӀа нах хулар из вар сатувсаш, цунца дика гаргало йолаш. Миччахьа тхо нийсделча, Ӏабдрахьман ва аьнна аьлча, хьа ца воагӀаш саг ва сацар. Зерат де воагӀаш санна, иззал дий хьона, Ӏабдрахьман са кӀал хилча, Ӏабдрахьман волча, да, хьо Макка ваха вале а, хьо тезета ваха вале а, хьо дикаьда мотт дий хьона дӀанийсвенна вале а, из Ӏабдрахьман волаш мо из мажлис тоаенна хилацар. ДӀаоалачоа, хьаоалачоа дий хьона, дукха дий хьона, хьехам хьаэца йиш йолаш саг вар из Ӏабдрахьман. Хьаькъал долаш. Дукхача нахаца, дикача нахаца лийнна, дикача нахагара дий хьона дика хӀама хьаийца, из хьаала, цо хьабеш бола хьехам хьона дег чу боссаргболаш, иштта сабарца а, хоза къамаьл долаш, иштта дий чам болаш къамаьл дора цо, из хьехам цунгара хьаийца, хьо дӀа а вагӀар хетаре, из хьо нийсденнача метташка. Иззал дий хьона чӀоагӀа хьехам болаш саг вар Ӏабдрахьман, дика саг вар. Цхьа дина оагӀора саг кӀом волаш хул, кӀом воацаш хул, хилаций? Дийша саг хул, тӀарикъата волаш воалаш, дийша воаца саг хул, цхьавар саг кӀом волаш, хӀама ховш, хӀама кхетадеш хул цхьадола хӀама. Амма бакъда нахаца Ӏаткъаш а, нахаца хала волаш а, из хьавена мажлисе, нахаца иштта вер-эр аьнна хеташ а, иштта хул хулий? Ӏабдрахьман иштта вацар. Хьавенача наха цхьа мацвеннача сага, хьогвеннача сага хий деча, ший хьогал дӀаяхьа хоза хет, хетац, сакъердалу цунца. Из санна из хьавеча наха сакъердалуш. Тхо-м зӀамига ма дарий цу хана. ХӀаьта из хьалхара ханаш я, хьалхара ханаш я. Из ханаш я аз ювцар. Цу хана къаьстта хӀанз зӀамига волча хана цунгара из дукхагӀа, цунгара асар хулача хана из хӀама дар цун. Аз дукха теркалдеш дар дий, наха цхьа мерза вар из, мегаш вар из. Хьавенача метте, моллагӀча юрта хьо нийслой, гаргара нах болча вагӀа хьо кӀал волаш тезет, из хьавена нийслой а. МоллагӀа юрт хилда из вай ГӀалгӀай мехка, мега-мегаш, из воагӀаш хилча нах гӀадболхаш, иштта саг вар из. Кегийча нахаца дий, кегий нах къамаьл долаш, боккхачарца дувца, боккхачар дар долаш вар аьле, иштта вар Ӏабдрахьман. ЧӀоагӀа кегий нах хьоастар цо. Зерате, тезета бӀаргабайча, чувха ма бе оалар, хьатӀакхобе ераш оалар, Акхарна цхьа иштта хала долаш, бехк боаккхаш дола хӀама ма де оалар, хьехар дой а, мегаргдолаш ераш а, дӀахийра баргбоацаш, лорабе оалар кегий нах. Бусалба дингахьа из дакъа геттара дика дувц, Даьла Элчан лар ма йий из, Даьла Элчан суннат ма дий из, зӀамагӀа болчарца Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьлера салот-салам-моаршал дизза хилда цунна, чӀоагӀа къахетаме, чӀоагӀа Ӏимерза ма хиннавий из кхыметтел оалаш да, зӀамига берашка салам лора Даьла Элчано, зӀамига бераш ловзаш доахкаш хилча, царна дӀаюкъе ваьле, из ловзар царца сакъердалуш хулар аьнна. Даьла Элчан лар я из, Даьла Элчан дакъа да из, тахан воккха волаш, дингахьа цӀихеза волаш, гӀорваьнна волаш вола саг кегийча нахаца, зӀамагӀа болаш болча кагирхошца Ӏимерза, кӀаьда, уж цу дингахьа хьачуузаш, цу балха, из болх царна мерза беш, уж шийна гонахьа гулбеш саг хилар Даьла Элчан дакъа да из, хоза совгӀат да из, хоза суннат да из, цунгахьа Даьла долаш да. Миччахьа ер воӀ бӀаргавайча, кӀайтараш мел я-кх, ши велха, цу кӀалмал баллахь цхьа белаш хулар, ха хали. Дала хьакхалла, хьа гӀай йиса еза, Даьла, хьа тховсара болх хургба хьо, хургбац хьо, хьо фу дергда хьо аьнна, хьа гӀай йиса езаш, из хьачуваьлча болх дӀахургба ховш дар наха. ТӀаккха массанена ер дукха везаш хилча, ер ца веза саг мо волча мара гуча, иззал наха дукха веза саг вар ер, аз айса сона дукха пайда баьр Ӏадрахьмангара. ТӀарикъата къамаьл дика долаш вар ер. МоллагӀча метте хӀанз укхаза тхьовра акхарна дийцар аз, нохчий бӀеха хьабаьхкача цхьа зӀамсаг аьлар, Даьла, Ӏадрахьман, аьлар. ХӀанз доацар хьо акхар вий ма хайнадац тхона. Хьо тхоай ва мотташ хиннав со, аьлар нохчо. Хьо тхоай нохчо ва мотташ вар со, хьо акхар вий хӀанз мара хайнадац со, аьлар. ТӀаккха цхьаькха вар, чӀоагӀа массахьа лелаш саг вар из, хӀанз саг воацаш кхаьчад, тхо вай вар аьле долаш хургдола хьакхаьчад, цхьа лоам тӀа геттара гаьна юрт йийсар цо, хьа юрт дахар тхо, аьлар. Тхо дӀакхаьчача кӀал зига хьалха лелаеш Ӏадрахьман, Ӏадрахьман латтар, аьлар. ТӀаккха иштта наха мегаш вовзаш везаш вар ер. ХӀанз дӀа Вестхьажа мурдаш яхаш ба-кх вай цаӀ. Хьо царна юкъе ухаш зига да аьлча, из цар вер ва ховргда хьо. Иштта царна чӀоагӀа дукха везаш, иштта хул дӀакхаьчача Ӏадрахьман зига аьлча, иштта хулар уж. Хул баьхкар да, баьхкар хилар Ӏадрахьман дӀаваьлча. Дукха баьхка хала хилар уж. Ӏадрахьман-Хьажа дукха овлияй къамаьл ховш, ше оалаш дола дош бух болаш хулар яхаш бувц боккхагӀчар. Дукхача дийшача дикача нахаца лийнна, царгара дукха къамаьлаш хьаийдаь, уж доаржадеш хиннав из. Дала дика даь хиннав из, дукха йола ханашка ха дӀа мел йода, саг хӀама дицделлара гаргагӀа хул. ХӀаьта Ӏадрахьман дола хӀама дика дагадоагӀаш, цхьа хӀама диц ца луш, дагалоаттам дика болаш ваьхав. Со се хьагаш, тхо цхьана дӀа-хьа долаш хулий? МоллагӀа хӀама соцаяь, машен соцаяь, хӀама хьаэца езаш дӀа гапра. Хьо укхаза вагӀача дӀа-хьа вале, кхесса хӀама дӀа дӀагаьна водаш хул, иззал чӀоагӀа цхьа тӀахьа аьнна вар из. ТӀаккха из хьо волча хьачуваьле, берал сискал чӀегга юаш хьо вале, кхы хӀама совцадеш, хьо са тохал Ӏочуэтташ, сискал чӀегга Ӏочул мерзагӀа, валлахӀи, ер кхы а езаш хинна хетар. Иззал хоза хьачувена саг, атта саг вар ер, валлахӀи, фу дергда хьо, тахан хьаша вена укхаза аьнна, кӀалхарча наьха сагот дергдоацаш, чӀоагӀа атта саг вар ер, Ӏаламат. Берашца, воккха волчарца, валлахӀи, хьо хьакхаваьлча, хьа харцахьа хӀама цунна бӀаргадайча, дӀатӀакхийдий, воккха нахаца, хьа воккха хьаша вена, фу дергда Ӏадрахьман ва, из де дезаш доацаш, дӀа хьа харцахьа хӀама тоаде оттаргвар, зӀамигачунца а, воккхачунца а хоза эздел дола саг вар Ӏаламат. Хоза гӀулакх доаллар хьо Ӏаламат. Цхьаккха наха ваза воацаш, хоза гӀулакх доаллар. Хьа сона дагадохар дукха, цун муъам ба, из цхьа кадай хилар дий, из хьой сой хьа мича аз, хьо вагӀаш хьаийха, хьона дийха хьа да масал вола саг, цхьа ваде мара ког баккхацар цо. Кадай вар чӀоагӀа. Вуйр ва Ӏаламат чӀоагӀа кадай вар. Зайнал-Ӏалис оалар, из Ӏадрахьман волча кхыча наха устаз къамаьл дайтадацар аз аьле. ТӀаккха иштта чӀоагӀа наьха лерхӀам бола саг вар ер. Ер Сибрех волаш, массаза дийшача нахаца бувзам болаш, царца гулвалар долаш, хаттар дӀаде ховш, из хаттар лораде ховш дий, даим хаттараш долаш вар из. ТӀаккха Сибрех волаш Жунайд-молла хиннав, нохчий Ӏалам саг хиннав, цунца хьоашал долаш, цунца хьоашал леладаь ва из. ТӀаккха Сибрех цӀавеначул тӀехьагӀа вай гӀалгӀай мехка Ӏалам нахаца даиман гулвалар долаш, хьоашал леладеш, царца цӀендеш, тохкаш, иштта хьавоагӀар Ӏадрахьман. Укхун Дала дика дар фу дар, укх дунен чу яьккха ха дукха ялха, Даьла хьоахавара наькъа тӀа яьккхай укхо. Ший цӀагӀачул дукха ха арахьа яьккхай укхо тӀаккха. Даьла хьоахавара наькъа тӀа даиман цӀена, ер дӀанийсвеннача метте мажлис дийна йора укхо. Халхе нах гӀадбоалхар Ӏадрахьман нийсвелча аьлча, цӀаккха нахе къовсаме хилац укхун хӀама. Боккха пайда хьаэца а, дукха шийгахьа дина ганз чуйоалаш саг вар Ӏадрахьман. Къаьстта Ӏалам нахаца дукха лийнна саг вар, устаз цӀентара нахаца лийнна саг вар, хьажий боккха бола мурдашца дукха гӀулакх леладаь саг вар. ТӀаккха цу массаргара дина пайда дукха хьаийца вар из, Ӏалам наха дийцар цунна дика ховр, хӀама дага чӀоагӀа доагӀаш саг вар. Устаза къамаьл чӀоагӀа дика деш вар. устаз цӀен тӀара нах дика лоархӀаш, царца гӀулакх кӀоарга дика долаш, цар къамаьл дика долаш вар. Нохчий, Ӏанди, черсий, массанахьа укх тӀарикъатаца дувза мел денна дола хӀама уж нах бовзаш, укх Даькъастен чу дукха гу баьхай, хӀара юрта дола Ӏадат довзаш, дӀавахача юрта, ер иштта хила деза, сона иштта дайнад ер, аз иштта Ӏомадаьд ер яхаш, шийдар оттаде гӀерташ воацаш, нахаца тарлуш волаш, наха барт беш, нахаца барт хулал моттиг из лораеш волаш, из оагӀув яр цунна аз зийнар. Укхун Ӏадат мишта яьлча, моллагӀа саго цхьа дийша саго хӀама хьаяьлча, хьанаькъа Рамзан йохар са аьнна, цӀаккха цӀи яьккхай цо. Кхычунга хотташ хилча. Из сага сий доадац цо цӀаккха. Из саг ӀотоӀавац цо. Иштта цхьа дийша саго аьннад сога. Цо Ӏа фу яхар цо аьле, шоллагӀчунга хотташ хилча, иштта дора цо. Хотташ хӀама лар йолаш, цӀена хотташ хиннад укх дӀа. Мала къамаьл хьадича, из къамаьл дуца-дуцаш, цун бух фу ба хьожаш. Мичахьа хьаденад, цун осал фу ба хьожаш, из чӀоагӀа цӀена дора укхо хьаийца хӀама. ЦӀа укхо даь къамаьл 10 шу даьлча юха хоттар аз цунга. Мишта да? Цхьа къамаьл ӀотӀатеха доацаш, е тӀерадаьккха доацаш. Иштта дар цун къамаьл. 20 шу даьлча аз хаттар цунга юха, Дала гешт долда, Ӏабдул-Хьамид вар хьалла молла Исмаил. Назране цхьа таьзет ловзаш, нах хӀама даь йисабаьннача тӀехьа ши сахьат даьккхар цар. Дукха нах бар цу чу, Гаги Мухарбик, ГӀопурхо Идрис, цар хӀамаш хьахеттар, укхо жоп делаш. Ер хир къамаьл чакхдаьлча, аьлар Ӏабдул-Хьамида. ШариӀата хи пулу йоацаш къамаьл деш, хьо цхьа ма бӀаргагур вац. Из къамаьл цӀена дар укхун чӀоагӀа. Дала Къуръан чу йоах, наха тӀа хьажол парз даьд, цига ваха ваь низ кхоачачоа. ЦӀена Даьла духьа ший хьанал рузкъаца хьажол даь вола саг, ше маьлха дунен тӀа ваьнна санна, къинойх цӀенвеш да. Дукха вай дай дӀабахаб цу езача метте баха уйла, нигат долаш, цу моттигех сатувсаш. ХӀаьта Ӏабдрахьмана Дала дика даь хиннад, дукха шерашка цу езача метте ваха аьттув балара. Автобусаца, йодаш йолча транспортаца ше ухаш хилара дукхача мехкашка шоаш чакхбувлаш, дукха наха зерате аха аьттув баьнна хиннаб Ӏабдрахьмана, иштта цун новкъостий. Цул совгӀа Ӏабдрахьмана дика йовзаш хиннай цигара моттигаш, деза зерташ. Хьалхара ше водаш санна дог гӀоздоалаш, цу моттигашка сатувсаш, из бӀаьха никъ са а кхердош хьож хиннаб цо. Со ийца Макка волча хана ийслагӀа вахар из. ТӀаккха цу хана цкъа ши авари я, могаш воацаш вар из, Ӏаса лелаеш вар. Вале веце, дӀа тхо тӀаваф деча хана, цу Мина дӀа-хьа лелача хана, со из лораве гӀертар дукха. Из иштта наха тоӀавергвоацаш. ХӀаьта Ӏа дукха новкъарло йо сона, аьле, ше сол аз лелаш дукха дика ше лелар из. Даьла, тхо Макка доагӀача хана тхо автобуса дахар Макка. ТӀаккха тхо цхьа-ши автобус яр, тхо дӀадолхаш, наькъа совцаш, тхо сайцача хана мовлат дешаш, хана мовлат дешаш, дӀахо иштта мовлат дешаш, салот аьле, назам аьле, тӀаккха из болх сецача, сакъердаме къамаьлаш, сагот лургдоацача наьха барт хургболаш, сакъердаме къамаьл дувцар цо, иштта хьалха хинна хӀамаш дувцар, ший леладаь хӀамаш дувцар. Укх мехкара дика бола нахаца Макка ихавар из, тӀаккха цар хьийха, цар дийца, Яхья молла, дӀахоча дийшачарца дӀаиха. Тхона цу тӀа хьахьекхар цо моттигаш, сакъердалора цунна. ТӀаккха Туркий мехка зерташ, Сири мехка зерташ дӀачуийттар тхо цӀадоагӀача хана. Цигача иштта, укхаза иштта дар, укхаза иштта дар, е моттиг иштта я шоана, е дозал иштта да шоана, е зерат иштта да шоана яхаш, боккъал цунца сакъердалуш, тхона из моттиг хьаювцаш, иштта хӀамаш леладора-кх оаха. Дала сийдолча Къуръан тӀа йоах, берригаш иман дилла нах шоайла вежарий ба, хӀаьта шоашта юкъе барт бе, моаршо йоаржае, декхарийла ва царех хӀаравар. Иштта цу аято белгалду, бусалба наха юкъе моллагӀа хатар нийсделча, е царна юкъе цатоам баьлча, саг ший бусалба вешийна гӀо де дезаш хилар. Ӏабдрахьман диъ бийса къоаста ца деш, наьха гӀулакха кийча хиннав. Дукхача наха юкъе маслахьат даь хиннад цо. Наха цунна лерхӀам бора, цо аьнна дош мегаш хулар. Из масал да-кх тахан цун гӀулакхаш наха хоза хеташ хьоахадеш хилар. ЦӀавеча хана цхьа вай Ӏабдрахьман вовзаш ва со. Даиман зикаре, зерате дахар, дахар, дахар цхьана хиннад тха. Ер геттара атта а волаш, хьона атта а волаш, дика а волаш, хьо йистхиннача ах бийса яле, бийса яле, ди дале, кийча вар ер, ший ди цӀенга юха хьожаргволаш вацар ер, хьа гӀулакха. ГӀулакх ца эзделца, Ӏа хӀунна онга дӀаяьлча, дегабуаме вацар, хьона хьадала хьехар дар, къамаьл дар, тӀарикъат болх дий хьона, ший мо кхы ховш вацар. Цул дикагӀа кхы ер ва ала йиш йолаш вацар. Иштта дий хьона цхьана дика волаш лийнна да-кх тхо. Я валар нохчашка хьаводе, ГӀалгӀай мехка хьаводе, мичча хьаводе, мичахьара ваха, СепцагӀал дар ва со, Ӏабдрахьман вовзий хьона. Эггара хьалха хьога хьахоатташ дар из дар, Ӏабдрахьман вовзий. Ер ца вовзаш моттиг хьо дӀакхо дӀаваргвацар цхьанна моттиге. Хьо нохчашка гӀо, хьа безамца Черсий мехка гӀо, хӀирий мехка воде. Ер дӀакхаьчача вовзаш вар-кх. Хьо миччахьа дӀакхаьчача, Ӏабдрахьман вовзий хьона дар-кх, эггара хьалха хьахаттар из дар-кх. Наха дий хьона чам болаш, наха веза а везаш, наха дӀада хоза къамаьл долаш, дӀаба хьехам болаш, дувца а ховш ва, дика саг ва-кх из. Цхьа онна ала йиш яр, ва а вар ер дика саг. Ва а вар, ала йиш йолаш дика саг вар ер. Цхьаккха дий хьона, онна дий хьона, сиз тахан ер дар-кх онна, даггара и хьалха уйла яь, цӀагӀа уйла яь, массехк хьалхашка уйла яь. Онна цхьа хӀама ер дар-кх онна ала йиш йолаш саг вар ер. Дика хӀама мара, талха хӀама дац, ала йиш йолаш вацар ер. Ер Ӏабдрахьман мишта вар аьлча, сона ер вевзача денз да, хьалха цӀагӀа долча хана-м укхо леладаь хӀамаш дукха дац, хӀанз укх Сибре укхаза 64-й год денз цхьана да тхо. Даже 54-й год денз Ӏо Атбасара цхьана даьхад тхо, хӀанз укхаза цхьана да тхо. ЗӀамига доккхий хатар хьаийккха саг йоде, йоалае, ши саг вӀашагӀтеха дохан моттиг. Укхунна дӀатӀаваха хьай бала Ӏа дӀакорабича, цу балха кхы гӀайгӀа езацар хьа. Денна а, бийсанна а из болх хьа массахьат хьадаь валлалца, укх ший дезал, укх ший цӀен гӀулакх дита а дите, из гӀулакх чакхдоаккхаш оамал йолаш вар ер. Хьа а вай, ший из гӀулакх болх хьа ма бинге хьа а вай, цу балха гӀайгӀа еза со, хьай паргӀат хьай цӀагӀа эггара хьо, из дӀадийцад хьона, оалар укхо хьа. Иштта саг вар ер. Даьла теш ва, ламаза, мархане а, бусалба дине а тешаме а волаш, визза саг вар. Е мужаш хьалвеш дац, мел вола саг хьона хетарах, Дала хоза сабат денна, мишта да, хоза вийха, из кӀормо Ӏарж маж йолаш, Дала хоза гӀо сабат денна, чӀоагӀа товш саг вар ер Ӏабдрахьман, дунен чӀоагӀа товш саг вар ер. ТӀаккха тха мо боккхий нах хьайолам барий, духхьал укхунна ловцаш доахаш, мер вехаш. Массане тховра бий со вошах, я, кхоана со вошах яхаш, цу мужаша хьона. Цу ноанахоша, мел волча наха, шоай тайпан нах бахий, цу квартой. Цига хьона Ӏадат ца веча, дунен чӀоагӀа хьона, цу Ӏабдрахьмана, цу чам болаш, чӀоагӀа сакъердайтар цу наха. Цо даггара деша болташ хулар, деша болташ хулар, назмаш хулар, оалаш нах белхабора. Ер хьона, мишта аргда хьога, мехка новкъост вар ер, мехка къонах вар ер, тахан массанена даь-йиша воӀ ва ала беза долаш, даь-веший воӀ ва ала беза долаш, даь-веший воӀ ва ала беза долаш, массанена да, нана, воша, йиша хинна дӀаотташ саг вар, любой саг бе вацар. Укхун сона эггара дикагӀа хетар фу дар хой хьона, цхьанна хӀаманна эгӀа вацар ер, ца вужаш вацар. ШоллагӀа дар, цхьанна хьона сагаца хьона дов шовза воацаш, дӀа саг хьона эгӀа аьнна хезача хьона, цига вахе хьона тоам беш, масса дола хьона довнаш, ер бахьан долаш дукха довнаш дитар, ер бахьан долаш хьона дукха хьона нах тайра, пхьанаш дуташ, дукха моттиг нийсъелар Ӏабдрахьман бахьан долаш. Тахан хьа са вӀаштӀехьдаргдоацаш хӀамаш хьона, хьа вӀаштӀехьдаргдоахаш, Даьла духьа, Даьла духьа, дукха наха укх тӀа саг вар. Вай мехка хьакхелла хиннача назам группа юкъе доккха дакъа лоацаш хинначарех ва Ӏабдрахьман. Цун гӀулакх, цо йоаккхаш йола назам наьха хьамсара дог гӀоздоаккхаш хулар. Вайна ма харра дийшача наха хьайоах вайга: саг адама дукха ма везалац, Далла из дукха веза волаш мара. Наха везалургволаш, эздий сий долаш гӀулакхаш доаккхаш хиннад цо. Ший овлага хьежжа хул саг оалаш ма хиллара, Ӏабдрахьмана дезал нийса никъ лаьца дӀаболхаш ба. Тахан шоай даь-наьна сий лакхлоатташ, наха юкъе лерхӀам болаш ба уж. Ламаз-марха долаш, нахаца дика декъаш хьабоагӀа уж. Къаьстта Ӏабдрахьман ший дезалашта белгалдоаккхаш хиннад нахацара юкъера хила безалга, нахаца Ӏимерза хила безалга. Иштта тхона цун воӀо Жабраила дийцар шоай дас дӀабихьа наькъах лаьца. Ӏабдрахьмана ший дас шийга аьннар аргда аз. 7 шу кхаьча ше волча хана ший дас шийга аьлар: «Дала вахийта хьо, Ӏабдрахьман, кхоана доагӀа долча къематдийнахьа наьха дезал шийга хьега ма бейталахь, наьха мулка шийга хьега ма велахь». Цу дийнахьа ший дас хьааьннача дийнахьа денз царна ер тӀарикъата волаш, ламаз-марха долаш, хьужаре этта, хьужаре ваьгӀа, иштта хьавенав со, оалар цо. Иштта шу хилча, бакъ хет сона, аьнна. Кхы а оалар Ӏабдрахьмана: «Дукха наьха хьоахаду аз. МалагӀа да ва ший дезал массарел дика хулийтаргбоацаш?» Иштта цу балха сатувсаш, малагӀа да ва-кх ший дезал дика хулийтаргбар-кх, аьнна. ТӀаккха барта, иштта барт хила безар-кх, яхь хила езар-кх аьле хьоахадора. Вай даьша аьннад аьле оалар, сога саг даь къамаьл да аз яхар. Вай даьша яхад: «Барт боаца берте орденга цхьан пхьагало йохаяьй шоана», аьле. Барт хила безар-кх массахана а. ЦӀен барт хила безар, тайпан барт хила безар, къаман барт хила безар, бусалба наьха барт хила безар, аьле. Иштта хьехам бора. Дика хилча а, во хилча а, тхо дӀадаха кӀал хилча дика хетар. Ше дӀатӀавеча тхо кӀал хилча дика хетар. Массахана а из хьоахадора. Тхо дӀадохийтар. Дика хилча а, во хилча а, йижарий а, вежарий а, тхо дӀадохийтар кӀал тхо хургдолаш. Болх бе, гӀулакх де, новкъостал де, хӀанз тахан мо доацаш хьалха белхий бора. ГӀулакхаш дора, дукха белхашка тӀахойтар тхо. Наха белхий бинге хьай, валли дӀавахе, цига белхий ба хьона, цига новкъостал делахь, цига е болх белахь, аьле. Из болх массахана хьалха боахар. ДӀа ца долхаш Ӏийшар шун? ДӀа ца долхаш Ӏийша гӀулакх дика хилацар. ДӀа ца долхаш Ӏийша волаш дар. Безам бале, беце ваха везаш яр положени. Тахан ламазе ба, марха долаш ба, михийна хьабоагӀа. ХӀа, цар яхар фуд? ХӀаьта тха дог Ӏобаца кхы дика хила безар ераш. Ӏабдрахьман ер хилча, ер мел дика хилча, адам цецдергдацар. Адам цецдергдацар. Ну, кхы дика хила дунен дог Ӏобадоаца, иззал дика вар-кх из Ӏабдрахьман. Ха-зама дӀайоде, дикача наьха лар даим яха юс. Из масал да-кх Ӏабдрахьман-Хьажа цӀи хьоахайича, наьха дегаш гӀоздоал, цо дӀабихьа никъ дагабох. Ираз да-кх вай къаман укх тайпара беркате нах вай хинна хилар. Тахан вай хьалкхувш йола тӀехье, цу вай дикача наьха леладаь гӀулакх дийна лоаттадой, оаларгдац вай харцача наькъа тӀа гӀоргда аьнна. ХӀана аьлча, бусалба дина а, вай гӀалгӀай Ӏадаташа а лакхлоатташ хьавена саг. Цун мах вай мехка юкъе хьалха денз лакха хиннаб. Эздийча сага гӀулакхаш даим даха дусаш да. Хийца цу гӀулакха да аьнна ала йиш йолаш да Ӏабдрахьман-Хьажах даьхка хиннараш. Дала даькъала волва кхоартой Элберда Ӏабдрахьман. Дала ваха а вирза моттиг ялсмале йойла цун.